E tutusa uma lava le faiga o tagata e leoleo. O le tali mai lena a le Komesina o le taimi nei o le Matagaluega o Leoleo, le Afioga a Leiataua Samuelu Afamasaga ina ua tatou fesiligia ananafi pe moni ua toe molia e leoleo le Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma toe tatala i tua. Ma ia tali mai, Ioe, o le faiga lava lena, o se tagata e faia moliaga, ae o Tuilaepa na alu atu le lesitala ma tatala ai i tua. Pe aisea? O lana tali ona ua ia le usitaia tuutuuga po o poloaiga a le Faamasinoga. O poloaiga a le Faamasinoga ina ia taumamao mai lona faia o ni saunoaga taufaaleaga po o le faalumaluma e taumamaina ai le tagataana o le isi tagata. O le poloaiga lea o le fa masina talu ai, faamauina ai le faasea a le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt ma le Minisita o Aoga le Afioga Aiono Alec Koroma. Ua masalomia le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP i lona le usitaia o le poloaiga a le Faamasinoga ua afua ai le moliaga a leoleo. Ua saunoa ai Afamasaga, na molia Tuilaepa pei lava o isi tagata e avatu i totonu. E le o iloa le taimi o le mataupu lea i ona moliaga o le faia o tala faalumaluma faasaga i le Palemia. Peitai, o ona moliaga fou e valaau ai lea i le aso 25 o le masina nei. I nisi o tala, o le faaaofia ai o le Afioga i le Sui Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Siliga Lauano Diana Roma, e avea ma Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, ua ausia ai nei e lona aiga se matatia i le Faamasinoga o Samoa. Ina ua faatauto atu le Afioga i le Faletua e agavaa ai ona avea ma Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, le Supreme Court, ae o lo o avea ai foi lona alii ma faamasino i lena itu o le Faamasinoga, Justice Fepuleai Ame Perosa Roma. E ese mai lona faatautoga o le fa masina talu ai i le tofiga Sui Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II na ia aloaia le faatautoga o le Tamaitai Faamasino. O lo o faaauau pea ona ave le faataua a le Malo o Siamani i le soifua maloloina lelei o fanau aoga a Samoa. Ua le tasi se aoga e latou te siitia o latou tulaga tau le soifua maloloina. Pei foi ona i ai nei le toe faaleleia o fale le taua ma le fauina lea o le isi fale fou e ui i ai tamaiti aoga ma faiaoga. Ua sili atu ai nei ona mamā ma soifua maloloina, saogalemu ma ausia tulaga mamā lelei o le faleaoga mo le aoaoina ai o fanau o Vaiusu. O le faatupeina o lea atinae e tusa le tau ma le $41,000. Na saunoa ai le sui o Siamani i Samoa, le Afioga Afoa Faageo Stefan Segeti, o le poloketi lenei e le na o fale fou ua maea, ae o le patipatia o le omai faatasi o matua ma fanau aoga, ae o le pulega o le aoga i se tasi o faamanuiaga ua ausia mo le lumanai o fanau aoga. Ma ia saunoa foi, o le mamā lelei o faleaoga ma nofoaga e faia ai aoga a tamaiti, o se tulaga sili atu lea mo lo latou soifua maloloina o le tagata soifua ma le ola aoaoina. Ma e saoloto ma fiafia foi le mafaufau o le tamaitiiti aoga pe a mamā ma matagofie lona siosiomaga i le aoga e ave i ai. O se mitamitaga foi lea o Siamani i ana tupe o lo o faaalu ia penefiti ai fanau, faiaoga ma tagata o Vaiusu. O le vaitau pipisi o le faamai o le misela 2019 e ana le ata lea ua tau ai le auaunaga a le soifua maloloina i luga o fesootaiga televavave ma teena ai e le Matagaluega se ata ua ave sese i luga ma ua aafia ai a latou taumafaiga e faaleleia auaunaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le manuia o ona tagata lautele. I le faamatalaga faalauaitele mai le Matagaluega o le ata e pei ona faailoa i tusitusiga, e le o se vaaiga lea o lo o i ai i le vaega o lo o faatino ai auaunaga mo gasegase tigaina. O le ata e pei ona faailoa faalautele, o se ata ua leva i le pito i tua o lea nofoaga sa faaaoga e le aufaigaluega e faatino ai fusiga o gasegase. O foliga ma lanu o pupuni o lo o faaali le ata, e le o se vaaiga lena o i ai le falemai i le taimi nei. O le faaaoga ai o le laau e faatautau ai le IV i le ata, ua faailoa le vaitaimi tonu lea o le pepesi lautele ai o le misela, ma e sa faaaoga ia metotia i lena vaitau. Talu le toatele o i latou na taofia i le falemai, ae ua utiuti ia mea faigaluega. Pei ona faamatala e le Pepa o Faamatalaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O lo o taofia pea le tino maliu o le alii talavou 20 tausaga o Vaitele Fou i lalo o le vaaiga a leoleo a o faasolo ai a latou suesuega. O le atalii lea na maliu i le falemai o le Tupua Tamasese Meaola i Motootua i le tusa o le 6 itula mulimuli ane talu ona fana e se tamaloa o le latou pitonuu i le po o le Aso Toonai, le aso muamua o Aukuso. O le faamatalaga a lona tinā ina ua o tatou fesiligia, o lona uso lea na valaau atu i Savaii e tau atu le faaletonu ma malaga mai ai. Ae o molimau a tamaiti o lona aiga na i ai i lea po, na savalivali i le auala le atalii lea ma isi ona tei, ae sa fai fusuaga a isi tamaiti i le pitonuu lava lea. O le toe foi ane lea na fana ane ai e le tamaloa tamaiti ma lavea ai le atalii lea ae alu le taufutuliga a isi. Na iloa ane o lo o misi le atalii 20 tausaga ae maua ane o lo o totolo atu i ona lima ua toso lona vae. O le isi o le taufutuliga lea na lavea lona tapuvae ma togafiti ua manuia. Ae o le atalii lea 20 tausaga na maliu ai lava i le taeao o le Aso Sa i le ta o le 6 i le falemai. Ma molimauina le faatoa ave e leoleo o le tamaloa na ia fanaina le atalii ua maliu i le taeao o le Aso Sa. O le taeao lea o le Aso Sa, na susunu ai e le tauaiga o le atalii ua maliu le taavale a le tamaloa e ana le fana. E oo atu leoleo ma le taavale fuimu, o lo o i ai lava le tauaiga lea na susunuina le taavale, ma e na faatoa ave ai i le taeao lea o le Aso Sa e leoleo ma le tamaloa na ia tafana tamaiti i le vaeluapo o le Aso Toonai. O taua e le tinā na faatoa susunu le taavale ina ua maua ane le tala i le taeao ua maliu le atalii sa i le falemai. O mafatiaga o le tinā, ona o lana ulumatua lea o ana tamaiti e toalima, e lē fealuai lava, o se tama e agaalofa ma le tausi matua. Ua puleesea lona ola, ae sa ia folafola i lona tinā e avatu i ai lana meaalofa mo lona aso soifua 40 tausaga lea ua aulia. E 21 isi alii ma tamaitai na toe taofia mai e leoleo ma molia i a latou galuega faaauau lea e aofia ai ma i latou e i ai sootaga i fualaau faasaina. O nā tagata e toavalu lea na molia i le osofaiga a leoleo o le aso 24. O le taunuuga o galuega i le aso na soo ai 25 e toatolu na molia, ma taunuu mai ai i le aso 2 o le masina o Aukuso e toaono i latou na molia e leoleo. Toalua na molia i le aso 8, ma le toalua lea na molia i le aso 12, ma le toalua lea na molia i le vaiaso nei, le aso 12 o Aukuso. E aofia ai Enoka Lapalapa, 24 tausaga o Magiagi, Connor Stricker, 25 o Siumu Tufuiopa, Thailand, Amelika, Jordan Ulbeck, 31 o Vaimoso, Alatina Junior Tong Ni po o Ara, 31 o Taufusi, Pio Galo, 36 e 56 tausaga o Saleufi Vaiteleuta, Ruel Casil, 43 o Vaivasitai Tufuiopa, Filipaina, Rodel Ortiz, 39 tausaga, Tufuiopa ma Filipaina, Manuele Percival e 42 tausaga o Afiamalu, Velinda Afoa Katinale, 20 tausaga le tamaitai muamua fou ma Lalovaea, Silao A Sam e 63 o le auvaa ma Ausetalia, Timoteo Williams e 30 o le auvaa, Joel Slade e 19 o Lotopa, Faafouina Uelese 27 o Malifa Lotopa, Paepaetele Tupua Slade po o Halloween e 41 o le tamaitai Lotopa Ululoloa, Joe Venasio Atoa po o Bobcat e 44 o Alafua ma Lotopa, Nani Maketi Fou 34 o le tamaitai Siusega, o Tupai Anthony Tapo'i 47 o Falelauniu Vaimoso ma Tulaele, Evelina Pakalani 44 o Falelauniu ma Tulaele, Faamanu Kolio e 42 o Satupaitea ma Lotopa, Alisi Ioapo e 40 o Faleasiu, Peni Monise Monise 36 Aleisa. O i latou o taua i luga e pei ona faailoa mai e le Itulau o Leoleo, o le taunuuga lena o latou suesuega ma galuega faatino, ae o le tele o tagata taitoatasi ua molia i o latou sootaga i fualaau faasaina. Ua atofa foi aso e tulai ai i luma o le Faamasinoga o galuega faaauau mo se Samoa saogalemu.